Evet, merhaba arkadaşlar, ben Sarp. Bugün farklı bir oyunla NBA Live'la karşınızdayım. Bu da çok güzel bir oyun. Bir tane maç yapacağım. Oyunu öneririm ama bu maçlarda uzaktan şutlar hiç işe yaramıyor cidden. Biz bu beyaz olanlarız. Zaten basketi bilmeyenimiz yok tabii ki de. Tamam. İşte bu şekilde zaten basketin kuralı işte. Şu drive'ı izlemeliysiniz. Zaten pas atıyorsunuz. Şutta da şut çekiyormuş. Oha, nereye gittin oğlum? Şimdi adam sen karşıya git. Atacak oradan. Dediğim gibi uzaktan şutlar hiç girmiyor. Görüyor musunuz? Hep içine giriyor gibi oluyor, çıkıyor. Geçen maçta 20'ye 14 bine yenildim arkadaşlar ve habire reklam veriyor niyeyse. Neyse 20'ye 14 yenildim. Pardon, 24'e 14 yenildim. Çok uğraştım ama hiçbir işe yaramadı. Çok reklam veriyor bu oyunlarda. Yani bu reklamlarla karşılaşacağız. Öndeyiz. Evet. Wow. Engel tut onu tut. Aferin. Aferin. Ben zıpla. Kaçırdım çocuğum. Bu çok fena geliyorlar. Çok fena geliyorlar. Hadi çıkarlar. Hadi çıkabaz. Hadi çıkabaz. Chicago Bulls. Hayır. Güzel bir pas gelirse güzel olabilir. Tamam. Önündeki yine git. Evet. Bu uzun bol var ya. Uzun bol. Çok uzun bol. Hadi buna devam et. Çakarsın. Helal. Vay, adamımsın. Sevdim bu çocuğu. 4-0 öndeyiz. Evet, bir de bu oyun Türkçe olsa daha keyifli olur çünkü çok karışık bir oyun. Ama oha, ne yaptı lan oradan? Oha. Çok karışık bir oyun, evet. Ama çok zevkli bir oyun. Önereceğim bir oyun ama yani beğenmeyebilirsiniz de beğenebilirsiniz de. Oy, gördünüz mü? Üçlük helal olsun. İkilik mi? Nasıl ikilik lan? Oh. Evet, ikilikmiş lan. Olsun. Bu çoktan iyidir. 6-2 yeniyoruz ve 6-4 olacak galiba. Tutun onu. Engelleyin. Engelleyin. Aferin. Aferin adamım. Ne yaptın lan? Oha, şut mu çektin? Abi şuta bastım, yanlışlıkla giriyordu ha. Fark ettiniz mi? İnanılmaz. Tutun herkes arkaya. Please arkaya geç. Adamları tutun. Tutun adamları. Şu andakilerin hepsi bomboş. Tutun. Adam içeri giriyor. Hayır. Of. Bak şu uzun boylu bizi kurtarıyor. 4 puanı bu götürdü. 2 şutu bu kurtardı. Adam daha ne yapsın? Uy, helal olsun, bu çocuğu çok seviyorum. Salla. Aferin lan sana, salla. Bitiyor arkadaşlar. 5, 4, 3, 2. Tabii ilk şey bitiyor. 4 bölümden oluşuyor bildiğiniz kadarıyla. Basketbol. Geri zaten atamamış. 8-2 bitti ilk periyot. Tamam, ikinci periyotta görüşürüz. Biraz kasıyor mu, bana böyle geliyor. Her neyse, devam diyoruz ve ikinci periyota giriyoruz. Ve tabii reklam vermeden olmaz. Reklam vermeden giremeyiz. Ama harbiden bu oyun dehala araştırdık. Şimdi yeni bulduk. Yeni keşfettik ve harika bir oyun. Harika bir oyun. Tuttum. Pas. İlerleyin. İlerleyin. Sen dal kardeşim. Yok, sana gidelim. Sen nasıl? Adam boya baksana. Oha, harbiden adam ayı gibi.
Aferin, helal. Helal oldu, helal olsun. Yani içeri çok boş bıraktınız. İçeri çok boş bıraktınız. Eyvah. Hayır. Atarsın sen. Adamın adı bu arada Sallah değilmiş. Sallah ülkesi ve neymiş? Adamın adı Macar mıymış? Neymiş? O bizim adam, uzun boylu o. Bak şurada 50 numara. Süpersin çocuğum. Helal olsun. Bobby Dixon'a benziyor lan adam. Dukan. Adam hem defansa giriyor hem şey çekiyor. 8 puan o getirdi. Helal. Bak buradan atacak ha. Ben dedim adamımsın. Ana bu değil mi ya? Bu değilmiş. Ana bir piyan da varmış. Uzun boylular çok iyi oynuyor. Yoksa bu psikolojik bir şey mi? Oh be, adamlara fark çok atmış durumdayız. 12'ye 4. Mecri sen ilerle, adamımsın sen. Dükkan sen de ilerle. Dükkanın kapalı mı? Saçma bir espri, tamam. Büyük lan dükkan. Sen şans eseri atmışsın. Mecri'ye gel, Mecri'ye. Adam 14 10 puanını Mecri yaptı lan. Helal olsun Mecri. Ya Pris sen de burada uzakta durar, hiçbir halt yaptığın yok ya. Şu 20 numaraya bakın. Bobby Dixon'a benzemiyor mu ya? Allah Allah bak. Şu aptal duran. Hayır. Of, son anda dükkan uzandı. Dükkan girdi ceza sahasına. Şut şansı. Ve gol. Dükkan attı. Gol oldu Dükkan. Aferin Dükkan. Ya adamlar çok uzun boylu ya. Harbiden ya. Şaka mı? Oha, şu adamdaki 13 numara değilmiş. Bak şu. Girdi. 16'ya 6. Uza dedik 2'de. Oğlum uza diyoruz, uza. Ne yine reklam ya. Reklam verme bir ya. Arkadaşlar bu video cidden çok uzun sürecek gibi. Bakar mısın şuna ya? Of. 7:46, 7:47. Şu anda saat 00:33. Belki şans %8'lik şansı denedim. Continue diyoruz, devam ediyoruz. Çabuk, hızlı, çabuk. Gel. Chris. Orada kim yiyor? Eddie yiyor. Salla onu. Giriyor bu yani. Faal var. Güzel. Faal yaptık adama. Ama harbiden faal yaptık yani. Adama kaydık resmen. O top zaten çıkıyor oğlum. Niye kaydın ya? Ya Pris sen de al. Şunlara bak. Adamlar nereye zıplıyor? Pris nereye zıplıyor? Pris. Hayır. Uf fena bir atak. Ne yapalım? Dükkan beni kızdırma çocuğum. Benim Mecrim nerede? Mecrim. Çocuğum. Atarsın sen. Sana güvenim sonsuz. Ah be, gördün mü? Mecrim. Dükkan. Bu dükkan da hoşuma gitti ha. Mecri ile dükkan benim favorilerim. Da Bobby Dixon'ı da seviyorum. Bir tane ikili katta o da herhalde. Oo, helal Mecri. Adamsın ya sen. Mecri değil mi? O zaman adam değilsin. Mecri değilsen adam değilsin. Uza. Evet. Aferin. İlk defa güzel bir mantıklı yaptınız. Oraya git. Aferin. Çarparsın dükkan artık. Yuh dükkan. Yuh. Adamın dükkan olmadığını biliyorum, tamam. Yani yoruma tıkladım.
Dükkan sen atarsın artık. Yuh dükkan ya. Ya dükkan senin. Dükkan ne yapıyorsun çocuğum ya? Arkadaşlar ya bir yarı 2 dakika demişti. 2 dakikada nasıl bir 2 dakikaysa? Doğru 2 dakika mı? Hadi lan hadi. Hallederiz çocuğumla bunları. Çabuk. Pas şut diyorum, blok diyorum, şut diyorum. Bray koşuyorum. Chris senin de bir yararını görelim de bir tane at Allah aşkına please ya. Atarsan seni sonsuza dek severim. Atarsın ya. 16'ya 10. Reklam verdim. Oha 16'ya 10 yakalıyorlar adamlar bizi. Çocuklar savunmaya çok dikkat. Dükkan atsa olacak her şey de dükkan atamıyor. Cookie'cem. Çok güzel. Hep bu oyunu isterdim. Devam ediyoruz. 16'ya 10 fark yemek üzere yememişiz. Yani yiyeceğiz mi yemeyeceğiz mi? Hayır. Ya adamlar ta nereden atıyor? Giriyor. Benimkiler niye hiç girmiyor ya? Girmedi tamam da. Dükkan sana güvenim. Şarjım azaldı. Eyvah. Dükkan sana hiç güvenim yok. Ama deniyorum. Helal olsun dükkan. Adamsın dükkan. Dükkanım benim. Bir saniye durduruyorum. Çünkü telefonumu şarjı az. Hemen tıklıyorum. Evet, devam edebiliriz. Dükkana güvenim geri geldi. Ya oğlum ne yapıyorsun oğlum? Hadi bitir. Hocam bitir. Son periyottan önceki periyottayız. Aferin Mecri. Aha Mecri benim adamım ya. Takımdaki 18 puanın adam 14'ünü getirdi. Pardon 12'sini getirdi. Daha ne yapsın çocuk? Ve bir tane daha attı. Helal olsun. Bu çocuk çok iyi ya. Adamlar bizim yarımız 20'ye 10. Oynamıyorum şu anda. Bir de oradan atıyordu lan az kalsın. Son periyot mu bitti mi? Bir periyot daha var. Hızlı olalım. Çabuk bakalım. Hadi. Hadi beyler. Güzel attı çocuk. Sürüldü. Çaktın artık. Eddie de ilk sayısını aldı. Aferin. Priz. Ya priz. Var ya bu oyunu iyice öğrensem prizi falan çıkaracağım ya. Bobby Dixon. Ya Bobby Dixon da hiçbir şey yapmadı ya. Herkese bir isim bulduk neredeyse. Priz, Dükkan, Mecri benim adamım. Mecri'yi çok seviyorum. Mecri kendine pas verebiliyor musun? Priz ilerliyor. Anam Priz sen ne gıcık bir adamsın. Mecri'ye bak şimdi bak nasıl sürüyor. Ne yaptın lan Mecri? Priz koş. Priz aferin Priz. Priz ne yapıyorsun? Ya Mecri ya ne yaptın çocuğum ya? Çocuğum ne yaptın ya? Alamadı ya. Aldı mı? Oğlum niye çıkartmadın? Çıksaydı daha iyiydi şimdi zarar... Oh reklam vardı sonunda. Oh ilk defa reklama seviniyorum. Cookie Cemile de sana da artık hadi ya. Adamların neredeyse bütün bu basketlerini bu herif attı. Fark ettiniz mi? Koş Priz koş. İçeride ceza sahası biraz boş. Priz senin vereceğin pasın içine tüküreyim. Priz yanma çocuğum. Ya bu maçta yenilmeyeceğiz ama yenilirsek
hissetti. Priz sayesinde yeniliriz. Farkı yakalıyorlar adamlar. Hadi Dükkan. Hadi Dükkan biraz kasıyor arkadaşlar. Helal Dükkan. Dükkan uzaktan atmadı iyi bayağı. Yakından hiçbir şey beceremiyor da uzaktan çok iyi atıyor Dükkan. Uzun boylular iyi oynuyor. Helal Bobby Dixon. Adamın adı Winslow ve ben Bobby Dixon diyorum. Bobby Dixon. Eli sıyrıldı. Geçti. Mecri. Helal olsun. Prizin yararını göreceğimiz günler de mi varmış? 40 saniye sonra maçımız bitiyor. Evet oradaki çocuk Priz senin hiçbir şey yapamadın ama son anda bir basket kurtardın, helal olsun. Winslow, Bobby Dixon ilerliyor. Bobby Dixon uzun ha. Bobby Dixon geçti, sıyrılamadı. Bobby Dixon oradan atar mı? Bobby Dixon! Ama Bobby Dixon değil. Winslow, helal. Bobby Dixon. Alamadım. Tamam bu maç bizim artık. 25 saniye. Oradan da atacağım. Battı maalesef. Anam helal olsun size. Aferin lan. Son dakikalarda çok iyi oynuyorsunuz hepiniz. Bir dakika şimdi saçma bir şey deneyeceğim. Giriyor. Ve bitiyor arkadaşlar. Maalesef mi ya? Maçı yendik oğlum. Adamları ezdik. Son saniyede gol atsak, basket atsan ne olacak oğlum? 26-18 yenilmişsin. Oradan bir şey sallayacağım ha. Priz. Hadi bakalım çocuğum. Girmediyse bana ne? Bitti arkadaşlar. Tamam. Evet adamları 26'ya 18 yenerek maçı bitiriyoruz. Evet. Deha da bundan çekeceğini söyledi. Biraz ve videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklarsanız beni çok sevindirirsiniz. Yorum ve bize online oynanabilecek oyun yazar mısınız videonun altına yorumlara ve kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.